Halo gengs, kembali lagi ke channel saya. Assalamualaikum. Kali ini saya akan berbagi tips mengenai cara mengatasi batuk yang sangat mengganggu aktivitas Anda. Anda suka minum es tapi tidak tahan dengannya. Anda suka keluar malam tapi tidak tahan dengan udara dingin. Anda sering batuk saat teman Anda merokok. Atau Anda sering batuk saat makan makanan yang berminyak. Saya dulu juga seperti itu, namun sekarang sudah berkurang karena saya rutin mengonsumsi air rebusan jahe merah. Begini cara membuatnya. Silahkan disimak baik-baik. Yang pertama, siapkan jahe merah dan cuci bersih. Kemudian tumbuk jahe merah sedikit hancur agar sari-sarinya mudah keluar saat direbus. Setelah itu rebus tumbukan jahe merah sampai air rebusan agak berubah warna. Setelah itu, sajikan dalam gelas dan minum selagi hangat. Jangan tambahkan gula agar jahe merahnya lebih berkhasiat. Semoga Allah segera memberi kesehatan kepada Anda.